Azul, azul d aḥmayan, azul fell-awen. Akkagi, kul timeddiyin, akkagi, mi nestufa ciṭuḥ. Ad nexdem un live, akkagi, ad nqeṣṣer cwiya. Ad d-inin ayen nettxemmim, ad d-tinim. Kunwi diɣ ad tmeyyzem, ad twalim ma yelha ccɣel-agi, ad tkumuntim. Ma ulac, ad nekkes les commentaires. D aya kan i s-d-wwiɣ. Donc, am akken teẓram akk di ddunit, ad d-hedreɣ ass-agi ɣef tmeṭṭut taqbaylit, beaucoup plus. Am akken teẓram di ddunit, tameṭṭut teḥwaǧ argaz, argaz yeḥwaǧ tameṭṭut. S tmeṭṭut i nxeddem ixxamen. Tameṭṭut diɣ s urgaz i txeddem axxam. Ma ulac argaz ur tezmir ad tesɛu dderya. Ainsi de suite. Lameɛna, ay atmaten, est-ce qu'on peut, ass-agi, ad nxezzer tameṭṭut taqbaylit, anda tt-nerra? D acu n wemkan i s-nefka? Ama d tin akken i wukud tettɛiciḍ, ama d tin akken i umi yemmut urgaz-is, ama d tin akken yebran, ama d tin akken i diɣen takit tefyunsi, neɣ en instance, neɣ kul yiwet amek i tga lḥala-ines. Nekkini ttmeyyizeɣ, parce que, ayɣer i meyyzeɣ ɣef usujet-agi, xaṭer aṭas tlawin teqbayliyin i ttwaliɣ dagi di Fransa brant, u ḥeṣlent. Ad taɣ aberkan, ha, xaṭi! Ad taɣ arumi, ha, xaṭi! Ad taɣ almani, ha, xaṭi! Ad taɣ aqbayli, ha, urǧu! Ah, tebra, donc aqbayli-nni bac ad iqerreb ar ɣur-s, acḥal ara imeyyez! Ad nesxa! Ad Lqur'an Lkarim! Alors, meskint, tuɣ-itent ar wul-is, ad teqqim. C'est-à-dire, abrid tebra, zzwaǧ ur tezmir ad tezweǧ, tella tin yeqqimen ɣef dderya, llant tid s lxuf, les représailles, les trucs, les menaces, iqbayliyen, akken walaɣ nekkini, neɣ akken i sliɣ, akken i d-qqarent, akken i qqaren diɣ wiyaḍ. Ass-agi, a lɛebd, ay aqbayli, ma tebriḍ i tmeṭṭut-ik, di Fransa beaucoup plus, ad s-nini di tmurt, llan imawlan-is. Mi dagi, ilaq ad teẓreḍ belli diɣ llan imawlan-is. Tella la justice française. Tebriḍ-as i tmeṭṭut, neɣ tebra-yak tmeṭṭut, neɣ temsfaraqem, ulac tinna, ad kem-nɣeɣ, ad m-xedmeɣ, a sidi, akka, ta, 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 les menaces, ad m-d-xedmeɣ les films, ad m-d-xedmeɣ les sketchs, ad m-d-xedmeɣ, non, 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 c'est bon. C'est bon, bon, nettat ad tḥezzeb, parce que d baba-s n warraw-is. Keččini, xaṭi, teggummaḍ ad tḥezzbeḍ. Tebram, ça y est, ruḥ ad truḥeḍ ɣef yiman-ik, qqimet axir, ad tilim akka ttilin Iṛumyen. Llan, nekkini, acḥal xedmeɣ yiwet tikkelt, qqaren-as Eurolibre, Malesherbes, Eurolibre, xedmeɣ di l'accueil, mbeɛd, c'était un vendredi, il y avait Eurolibre-agi, c'est une grande usine. Dinna d'ailleurs i d-teffeɣ tektabt n Ferḥat, i d-teffeɣ tektabt n Lwennas Meɛtub. Din i xeddmen akk la publicité, ttawin sur Paris, un peu partout en France. Yiwet n l'usine annect-ilatt. L'imprimerie, d l'imprimerie, ssufuɣen-d akk. Malesherbes-agi, Eurolibre s-qqaren, din i d-ssufuɣen akk meḥsub tiktabin akk di Fransa kamel. Mbeɛd, yiwet tikkelt, commenciɣ d ajdid, ur ssineɣ ara. J'étais en formation. Yiwet tikkelt ufiɣ, vendredi tameddit akkagi, ufiɣ deg ubrid-nni yeččur d tikeryas. Seqsaɣ la dame-nni ukud yettformin deg winat, enfin, c'est la logistique. Neɣ l'accueil, neɣ yettformin dinna, nniɣ-as, acu yeḍran akka, acu tkeryas-inna? Ay qqarent, takeṛṛust-inna n yiwen, tameṭṭut-is atta dagi txeddem, ad s-d-tawi arraw-is. Tameṭṭut-inna n yiwen wergaz, iruḥ-d ad yawi arraw-is. Tameṭṭut-inna, ẓriḍ, yeɛni, mais très, très bien, ça s'est passé vraiment à merveille. Tameddit-nni, vers 17 heures akken, Puisque la plupart din i zedɣen rkul, armi d-wwḍent akk, armi d-wwḍen akk warraw-nsen, itouche-as la main i tmeṭṭut-nni-ines, son ex, heddren, ttqeṣṣiren, bien sûr, ttqeṣṣiren au sujet des enfants-nni, amek, ma yella bien, ma ulac acu t-ixuṣṣen, d acu ara s-d-aɣeɣ, d acu, à mon avis, akka i ttqeṣṣiren, puisque ttaḍsan ensemble, y a aucun souci, tidak nniḍen, daɣen takit ta, ta tɛawed zzwaǧ, ta tesɛa un autre copain, ta, kul yiwet amek. Daɣen kif kif, irgazen-nni daɣen takit umi d-wwint tlawin-nsent ukud bran, daɣ kif kif, ulac akk. Ulac akk la violence, ulac ayen, ulac. Ulac akk, ṭṭir wehmeɣ, qqareɣ-as, mbeɛd kul yiwet yerna, ta tesɛedda 15 ans yid-s, ta tesɛedda 10 ans, ta tesɛedda 3 ans, 4 ans, ta tesɛedda, lmuhim, akken i walaɣ, wwint-d akk arraw-nsent, ta tewwi-d tiḥdayin, ta tewwi-d arrac, ta tewwi-d, kul yiwet amek. C'est-à-dire, nekkni, on doit refaire deg daxel lmux-nneɣ, ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Ad wen-d-iniɣ une chose. Zewǧeɣ. Tameṭṭut-nni d-wwiɣ akken, tesɛa imawlan. Asmi tt-xeḍbeɣ, tesɛa imawlan. Ur ttalaseɣ ara deg-s. Normalement, ur ttalaseɣ ara deg-s. Mi kunwi xaṭi, ddak txeḍbeḍ-tt, tettalaseḍ deg-s. Ur tettɛaceḍ, ur tettakeḍ ameṣruf, ulac d acu, tessufuɣeḍ-tt, tessufuɣeḍ-tt, txeddmeḍ yis l'amour, ad tt-id-terreḍ s axxam, yerna tḥekmeḍ-tt. Ad k-id-tas teqriḥt. Ur tt-tselseḍ, ur tt-tprotijiḍ, ur teggan ɣur deg uxxam-ik, u yerna tḥekmeḍ-tt. Ina ddin Ṛebbi, le code de famille kabyle am wagi. Pourtant, tettɛac ar imawlan-is. Aw, nettat meskint ur tezmir ad s-tini, ad tt-tewteḍ, ad s-tiniḍ acuɣer ara teffɣeḍ. Deg uxxam-nsen i tella, u yerna ad s-tiniḍ acuɣer ara teffeɣ. Acuɣer ara teffɣeḍ? Acuɣer ara truḥeḍ? Acuɣer ara, mi deg uxxam-nsen i tella, a ddin Ṛebbi n baba-k. Ha? Xas tḥemmleḍ-tt, xas terɣiḍ fell-as, temmuteḍ fell-as. Mi mazal ur tt-tewwiḍ ara. Mbeɛd mi tt-tewwiḍ, diɣen takit, amek akkenni, tuɣaleḍ d la race supérieure fell-as. Ad keččini, nekkini, nekkini, uɣeɣ-kem, nekkini, tuɣeḍ-tt, tuɣeḍ-tt. A sidi, tḥemmel ad k-tsupporti, ad k-tsupporti. Ah, bien sûr, ad k-texdeɛ après. Ah, bien sûr, ad k-teǧǧ. Ah, bien sûr, ad terwel fell-ak. Ah, bien sûr, ad truḥ anda yella zzhu, anda. Zzhu yid-s, iḥareq ddin n Ṛebbi-inek. Zzhu yid-s. Awi-tt ay axewwaf, awi-tt, awi-tt ar lebḥer. Ay axewwaf, ay aqbayli axewwaf. Tugadeḍ ad k-tt-kksen. Tugadeḍ ad tt-id-walin. Awi-tt ad tezhu, awi-tt ad tferḥem, awi-tt ad teflurtim di lebḥer, awi-tt ad, d tameṭṭut-ik, umbeɛd. Anwa tugadeḍ akka? Anwa tugadeḍ? Maɛlic, rǧu kan, le problème ameqqran acu yettɣaḍ lḥal, tilawin-nni, par exemple, dayen, vous êtes séparés neɣ tebram neɣ acu. D acu k-id-idexlen deg-s? Ma yella tufa-d wayeḍ. D acu k-id-idexlen deg-s? Ad tt-yewqeɛ yiwet la jalousie annect-ilat. U yerna, je vous jure, ay atmaten, 90% des hommes qui sont séparés, neɣ qui ont divorcé avec leur femme, amer ttafen ad teqqim i ṭṭlam, ad teqqim bla argaz toute sa vie. Par rapport ar tmeṭṭut-nni, icebbeḥ Rebbi tilawin, ad d-iniɣ 5, 6%, 10% ahat, ad ilint jalouses ciṭuḥ ɣef urgaz-nni ma yella yesɛa tameṭṭut nniḍen, ma yella, parce que les conséquences, parce que amek i teḍra. Xaṭer tura ad telḥuḍ d tmeṭṭut, telḥuḍ d tmeṭṭut, keččini tzewǧeḍ, umbeɛd nettat teẓra, tameṭṭut-nni ad tekkes argaz-nni-inek, argaz-nni-ines. C'est normal. C'est normal, tameṭṭut-nni ad tesɛu aynas. Mi kunwi, mi ara k-tini tmeṭṭut-ik, c'est bon, yekfa lfilm nekk yid-k, ruḥ, ruḥ nadi-d tayeḍ, ruḥ, ruḥ a weddi, ur tmesxaret ara, ah. Nettat ad d-tnadi, nettat ad tnadi, ula nettat ilaq ad tɛic. Neɣ ad s-txedmeḍ zkara, ad s-txedmeḍ zkara, ad s-txedmeḍ aṭas n tlawin. Imagine-toi, agad Rebbi, ttwaliɣ yiwet tmeṭṭut, argaz-is, lɛeqliya n yinselmen-agi ṭṭḥanen, ikkes-as tiḥdayin, ṣafi 6 snin ur t-iwala ara. 6 ans! 6 ans ur tettwali ara meskint. Tettruḥu même à Alger, ad telḥu deg iberdan, ad twalim akk la vidéo. Ad telḥu arma d axxam bac ad twali yessi-s, neɣ arraw-is, neɣ d aqcic, ur ẓriɣ ara. Ayɣer akk annect-agi, ayen lɛeqliya-agi ur nemɛin ara, ayen? Pourquoi? Divorce, ma ur tefham ara, kul yiwen iruḥ deg ubrid-is. Ay a ddin n Rebbi Muḥemmed, la nuit, la nuit, tous les chats, ils sont gris. Ma d winna n wadda kan i tettxezzirem. Kif kif-iten akk deg yiḍ, neɣ ala? Neɣ tettwaliḍ belli mxalafen, ur mxalafen ara. Kif kif akk yiwen n Rebbi-nsen. Tous les chats sont gris. Ruḥ deg yiḍ tura, ffeɣ-d, akk imcac d acebḥan, d awraɣ, d azegzaw, twaliḍ aktaw d gris. Donc, tous les chats sont gris. Tixert akk i tmesxir-agi-nwen a weddi. Ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara i tmeṭṭut-nni, xerṣum, laisse-la tranquille. Ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ yid-s, tu ne peux pas. Ur k-yeɛǧib ara akken tettɛici, ur k-yeɛǧib ara amek i tga. Tewqeɛ kulli, nekk i tt-id-yewwin ar Fransa, nettat nekk i tt-id-yewwin, d nekk i s-ixedmen ayennat, ad tewqeɛ akk waẓakin, ahan d keččini, ad kečč i d Rebbi-ines a sidi, ad kečč i tt-id-yeslulen akk. Raḥ ad tettḍergem a weddi, raḥ ad tettḍergem, ma d wagi d zzwaǧ. Tameṭṭut ur tettalaseḍ ara deg-s. Elle a son père, elle a sa mère. Umbeɛd llan wayetma-s, llan warraw n ɛemmi-s. Kečč, tu n'as rien à voir avec elle. Ulac-ik kečč d zzyada. Ma tenna-yak, fisaɛ, fisaɛ. Fisaɛ, fisaɛ. Ruḥ ad truḥeḍ. Dégage, dégage. Ah, ruḥ. Aql-i nekkini acḥal ayagi zewǧeɣ tura nekkini. Ɛeddan 26 sna. Ur sɛiɣ ara akk, ur sɛiɣ, ur fhimeɣ ara akk amek tebɣam ad tɛicem. Nruḥ-d ar Fransa. Ad nɛic am ttɛicen Fransa. Nella di tmurt. Ad nɛic, bien sûr. Nettat elle va respecter akken i ttɛicen di tmurt, nekk ttrespektiɣ akken ttqadaren tameṭṭut di tmurt, ainsi de suite. Ad truḥeḍ ar Fransa, ad d-tawiḍ lɛeqliya-nni n yinselmen ar dagi, ur tteffeɣ ara, ur xeddem ara. Acḥal ẓriɣ bran ɣef annect-agi. Acḥal ẓriɣ bran. Am keččini ad truḥeḍ, ad teffɣeḍ, ad teṭṭerrigeḍ di Fransa, ad txedmeḍ akken i k-yeɛǧeb, nettat xaṭi, yerna di Fransa i tella. Ruḥ ad tḍergeḍ a weddi. Ruḥ a ddin n Rebbi-nwen ma d lɛeqliyat-agi. Mbeɛd, lukan ad taɣ aberkan, acuɣer? Lukan ad taɣ, aǧu, allez, viens. Il n'est pas méchant, allez-y. Là, viens. Lukan ad taɣ aberkan, acuɣer? Lukan ad taɣ aɛrab, acuɣer? Lukan ad tɛawed d uqbayli, acuɣer? Ah, surtout ma d aqbayli. Oho! Aqbayli yeshel. Anwa terniḍ a Ɛli-nneɣ, ini-as d Faḍma-nneɣ. A lukan d aberkan, bla Rebbi ma tqerrbeḍ. Ad k-d-ini, han, atan iwqem-itt, ad teččeḍ lkar Rebbi ara teqqimeḍ. Ma d aqbayli ad teɛnuḍ. Tixer-as i tmeṭṭut-iw, mačči d tameṭṭut-ik, nik Rebbi-k. Ce n'est plus ta femme. Dayen. Acḥal i ḍran i iqsiḍen, acḥal i selleɣ, acḥal i d-yessawalen, acḥal i d-iheddren akk ɣef annect-a, am teḥdayin, msakit, am arrac, am arrac, am ayennat. Agad Rebbi, tixer-a. Dayen, ikfa lmektub. Xay d ineslem keččini. Ikfa lmektub. C'est bon, va au diable. Nettat diɣ kif kif. Nettat ad k-tini va au diable. Cerk-iken dderya-nni. Llan leqwanen, tella la justice. Ah, tella la justice. Tefka-yak-ten samedi, dimanche, neɣ vendredi, samedi, ruḥ-d awi-ten. Tefka-yak-ten les vacances, ruḥ-d awi-ten. Ad ṭṭef aqemmuc-ik. D acu txeddem? Neɣ ad truḥeḍ ad tesmeḥsiseḍ i tewwurt, neɣ ad tettɛassaḍ, au lieu ad truḥ ad texmeḍ ddunit-ik. Rwaḥ, truḥ, truḥ. C'est bon, dayen. Acuɣer ad tettpirdiḍ lweqt-ik, ad tettɛassaḍ, wukud tleḥḥu, wukud teffeɣ, ad txeddmeḍ akk les espions, ad tessexsiḍ lǧiran-is, ad tuqam. C'est bon, yekfa lfilm, yekfa lfilm. Ruḥ ad texmeḍ ddunit-ik. Tu perds ton temps. Ad tafeḍ iman-ik tesɛeddaḍ ɛamayen. Nettat texdem ddunit-is, ahat tesɛa beɛḍ icikkuren ɣef yiman-is. Dayen, yekfa lfilm, texḍeb-d, tesɛa argaz, texdem ddunit-is, ahat tleḥḥu yid-s, kullec, tettɛic yid-s, kečč ur teẓẓareḍ ara, même pas. Ah, alma d-tufiḍ kan, yiwwas ad d-truḥeḍ ɣer ukarti-ines, ulac-itt. Teɣba. Afeg, neɣ iman-ik. Tu as perdu 2 ans, 3 ans, i lḥayat-ik pour rien. Ay aɣyul, ay aqbayli afuḥan. Ilaq ad tfehmem d acu mi qqaren zzwaǧ, d acu mi qqaren divorce, d acu umi qqaren séparé, d acu umi qqaren lefraq, d acu umi qqaren afiançailles, d acu umi qqaren axḍab, d acu umi qqaren, ma nekkni s Leqbayel, wagi i ɣ-inɣan. Ha? Crit lemra. Tuɣeḍ-tt. Am akken zeɛma dɣa tuɣeḍ-tt s 20000. Tuɣeḍ-tt. Ha? Teddmeḍ-d 20000. Ha? Teddmeḍ-d 20000 deg winat, neɣ aḍeggal-ik yeddem 20000 di ṭṭabla. Iṣadder tuɣeḍ-tt. Raḥ a weddi ad tḍergeḍ a weddi. Raḥ ad tḍergem a weddi. Voilà, tanemmirt-nwen, c'est un sujet à discuter. Moi, je demande beaucoup plus i Mass aselway Ferḥat Mhenni, le sujet-agi di tmurt taqbaylit, ilaq ad s-d-afen lḥel, ad s-d-afen la solution. Ad s-d-afen la solution. Le divorce tura di tmurt yuɣal catastrophique. Catastrophique. Le divorce chaque jour. Mbeɛd, anwa t-yettaɣen toujours? Toujours d aqcic-nni, ah? Aqcic-nni, ilaq ad yettxelliṣ. Neɣ ilaq ur ẓriɣ ara d acu. Xaluṭa baluṭa. Le divorce, ilaq ad yili à l'amiable. Tebɣiḍ, bɣiɣ, ur nettemsefham ara, ruḥ ad truḥeḍ, kečč ad teẓreḍ belli, ma tugi-k tmeṭṭut tugi-k, wellah lukan ad tafgeḍ. Elle veut pas de toi, elle veut pas de toi. Waḥeqq Rebbi, ar taqcict, ma tugi-k, ar tugi-k. Wellah, ma tɛiceḍ yid-s 70 ans. Ad d-yaweḍ wass ad k-tini, c'est bon, c'est bon. C'est bon, yekfa lfil. Yerna walit, xemmet, ad teẓrem belli ayagi wen-d-qqareɣ d ṣṣeḥ. Aqcic diɣ, ma yella ur s-teɛǧib ara tmeṭṭut, ur s-teɛǧib ara, dayen, dayen. D acu, y a des contraintes, mi dagi di Fransa ulac les contraintes. Tzemreḍ ad tesɛuḍ axxam weḥd-k, xas tɛicem akkenni séparés, tzemreḍ ad k-fken axxam ad truḥeḍ ad tɛiceḍ weḥd-k, nettat ad tɛic weḥd-s, mais laisse-la tranquille. Nettat diɣ tu dois te laisser tranquille, ad truḥ ad texdem ddunit-ik, nettat ad texdem ddunit-is, ma cerken-ken dderya, kečč ad ten-id-tawiḍ, nettat ad ten-id-tawi, à l'amiable, awal lɛali, c'est normal, kečč ad tesɛuḍ tameṭṭut, nettat ad tesɛu argaz, argaz-nni akken yebɣu yili, wac dexxel-ik? D win i tḥemmel nettat. Tḥemmel un aveugle, ad taɣ un aveugle. Tḥemmel un handicapé, ad taɣ un handicapé. D win i tufa. I les moments-nni ifuḥanen, anda tesserwaḍ lhemm, tufa winna. D win i tufa. Tufa aberkan yettɛawan-itt. Tufa aberkan yettṣebbir-itt. Tufa, ur ẓriɣ ara, aɛrab-nni yeṭṭef-as afus. Tufa asmi tefra, d winna kan i s-d-iṣaḥen. Iruḥ ad tẓer, parce que ur txemmeḍ ara. Tameṭṭut elle prépare tout, ay atmaten. Ḥadret iman-nwen. Tameṭṭut elle prépare tout. Ḥader ad s-teqqareḍ ad k-tessusem, neɣ ad k-teǧǧ tranquille, neɣ ad s-tiniḍ teṭṭes, ur gganent ara. Waḥeqq Rebbi ma gganent. Ar ẓrant d acu xeddment. Ar xas serket iman-nwen. Ɛuzzet tameṭṭut taqbaylit. Fket-as lebɣi-ines. Awi-tt, suffeɣ-itt. Mačči kečč ad truḥ ad tekkateḍ tibyirin deg winat, di la Seine, neɣ anda ẓriɣ nekkini, neɣ ad tennejmaɛeḍ arma 2 deg yiḍ, nettat ad tettkundaniḍ, yerna ad s-ternuḍ tiɣrit, parce que ur d-tesseww ara, neɣ ur k-d-thegga ara lmakla, yerna azekka d taxeddamt. Yerna nettat ara yesselsen arraw-is, nettat ara ten-yawin ar lakul, tuɣalem akk d icikuren a Leqbayel, ah. Mais ad txellṣem akk ddeɛwessu n wannect-agi. Mbeɛd mi tufiḍ yeggra-d weḥd-s, d acu k-yuɣen, ad k-in-divorsiɣ. Acuɣer? Ad k-in-ur ẓriɣ ara. Axaṭer tleḥḥu d yiwen. D kečč i tt-ippusin ad telḥu d yiwen. C'est normal. Tkerheḍ-as ddunit-is. Laisse-la tranquille. Laisse-la tranquille, merde. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.